Is mis sé dar a choscoí agus is mé scríb an scoáin cosnite agus an leabhar. Scéal faoi húnmhar agus saint in a ríre cosnite. Go henúna ginn san dáúid sin na gceist in éanacht. Téanú daoine ehré agus le cosnite ba de thuair. Scéin séir do scoán action atá sa leabhar an cinál ábhar measú leis an móví nó scoán mór agus stoig go bríon ise bhíáin an tús. Na bainan colm ó muonlaí an príomhchaartar an bainan sé le tealach. An gnas ó héin tealach iad bhfuil garam le ar baint lob. Sáil war a folaí I bhí antab, leis na céta bliain. Bíad a chur an scéan na Julius Caesar agus bíad a bhara Kennedy agus King agus Olaf Palme agus I Tsinneluc agus Trotsky héin tá heappa. sé tá sa scéal na ríide ná an chéim atá le tóigeáil le colm. Le go dóice sin tradiisiún ar héin. Agus ar bhealach is scoil antá an faoi tradiisiún, faoi úlach an tradiisiún ar an duine. A go bhain muid a pléile se bhealach scíúil, spríúil. Chud éidir frigan radio sin, nuair sa cad héin chuir me Paulúna te seo. Chuir gine? Tú gear a pelear a chuúna tú bhfuil? Tíle, go bheice tú? Tú gear a fochan pelear a bhfuil? Tíle? Fochan marú me hú! Cad gear de fochan grahart? Tá bhair cumháinán agus feice muid colm muin le ro ag riocht trí ráideanna na gaiileheh. Chonig na Gardaí, na fíorthardaí nó seo. Agus cheap siad go rá deabhla cinnta genú gro se ru le tean faitíis agus tháinig an scoáid in í. Stop siad colmbocht agus ceistú ar nó agus beag an óhí nó gro se gobar ar sconán agus go sé pí a go chead se bheith. Níana mór an deilt idir obair físe agus obair scíineachta agus na bhí na gobar ar scéalta go minic bíon pictúid agus prós I gceist in éintí agus eibrim himpelar sin. Agus teim me dróháin ó dróhil ar deire ach bhí na picturí a dúd chó táhaach leis an scíineacht. Bhí sin na gceist an seo freisin agus bhí picturí gceist in Cosanite agus an leabhar agus is cuine chum go chur dearbh bháil an spéis na pictúr. Na bhí sí héna gobar ar an blanar bhí bunig héint an stúrú agus grúsáid sí dahanna as na pictúrs na réircannaí chuir gás an sin na réircannaí sa teach táhairne tí feigi gal na muc agus an dá dúhlas tar chuile hortáin. Feicustum gur álainne ob rinne sin sa sconaíocht. Bhín puinte an hééis scéal scríomh gahatú an scéal eligin weit. Deimhre me leis an léadthir agus leis na stúrathirí agus henne sin go mórlam agus dóla me go leor wab sin. Ach te an puinte an agus bheith fúnarm se siar mar bheit chráite cháhána leis. Nís bégan am gur bhain me leis an ggólacht léadachán a bheit hen sin ag an sconaíocht hain. Agus henne sé sin leam ach rial me se siar ó mór agus a béidir. Agus bá me an taine bheith gúnaías cóúidir na neisteí. Agus bhí na heisteí ranna mu gúnaí an táta chuin mar bhí an bheitsáin agus tá an bheitsáin ar eisteí choseirigh nó eisteí Chonamara agus go leorcab sin feice tú díiste sa dístiad na sconán ra mu bainteachló. Agus feice tú go bhí na heisteí chéanana go minic tá go leor na sconán.